Okay, dati nga ro din ti problem of the day mga kasin nga napadayawan nga maibasa tatangal daw. Amuyan tayo man nga ro anyat problema ni Gusting. Iti Badok City. Ay, Badok City. Badok, Ilocos Norte. Nga gabgapo na lakanula unay. Sangsangpit na launay ditoy. Manipo di jay Saudi Arabia. May isang OFW. May isa kadigiti kanayon nga agbibuya dito programa tayo. Aday dit Saudi. Ngem sangsangpit na. Akit problema ada. Gusti na sangpitan na? Anya nga taday ta. Okay? Sagudayan nga ti surat ni Gusting. Dear Kasi. Sakbay man ti amin ket kumablawak kada kayo amin nga agserserbi ti MRC Studio iti naimbag nga orasyo. Kablawak pa iti padak nga agbibuya iti Dear Manong Nemi fanpage. Nangruna ka digiti na ayat ti panagpuspuso ng sponsors. Awagan naklatan iti Gusting. Nabayagin agbibuyag iti programa yo kasing. Tigi nagpaiswan na kasangsangpet ko laeng manipo di jay Saudi Arabia nga nagpaayak akas OFW. Upat atawen ko sa jay kasin. Itaak lang agawid kalpasan ti upat atawen nga panagtrabaho iti abroad. Kat may sagmet kadigiti naruway nga agbibuya iti makapaawan bannog ken stress nga programa yo iti MRC Studio lalo kada ti letter reading nga programa yo ken dadim. Makaanay mo't nga, napiala nga, liwliwami mo't iti balasiw taaw. Naglalo kada kam nga mail-iliw. Naawis met tiriknak nga nagsurat. Ta iti agdama, manula aldaw, kalpasan, manula nga aldaw, sipo di disimang petak kasin yung naadaanak iti parikot iti biyag. Nga kayat ko apabalakadan kada kayo. Idi sa sangpet ko dito'y Pilipinas, kalpasan ti upat atawen nga panagtrabaho iti Saudi. Adadakkel ken nagsaema problema na sangpetak. Adaanak iti asawa kasinyong nga ilinged mulatan itinagan nga Angelita. Ket iso ti kunak itay nga nasangpetak a problema. Awan pa iti anak mi kasinyong gaputa saan kami nga naikan iti gundaway nga nagaramid idi. Nakunak dayta gaputa idi nagasawa kami kani Angelita. Imayak man kadagos napanak man adagos sa Saudi nga nakigasang-gasat. Tati plano mi ngamin kani Angelita ket kalpasan iti upat atawen nga 33 to ti tawen min isunton at ti panagaramid mi ti anak mi. Tinasisita kat makaurnong kami nga umuna, sakbay nga mangrugi kami nga agpamilya. Ket ti kulada mo, mabalinto kanupay. Dita nga edad nga 33. Adon tupay kano ti mabalin nga iyanak ti asawa. Ket kastyuman nga rod anapasamak ti amin kasinyong. Maudi nga rabiikon ditoy, Angelita, mahal. Gusting? Mahal? Into no bigat ti rabiikat agpa Manila akton sa akto ag flight iti kabigatan na. Huy. Saan ka ngagsenaya kasta Angelita, mahal? Anos lang ti kasapulan ta. Di lamamin ano, at akto man dituyin. Gusting, mahal. Maikawa akto sigurado iti kaawan mo iti sidong ko. Mahal. Panunutem nga para iti masakbayan ta ken digiti agbalintong anak ta ti iyadayok. Huy. Nanamnama ito metlaeng ti biyag ti bangunin ta nga pamilya no adda urnong ta. Saan ka di mahal? Isu nga masapul nga gabrudak tapno makaurnong ta. Ket agtinulong ta. Ket di met aw-awisan na kaninanang mo nga sumurot ken kuana nga mapanagisursur ti ikan nga mailako. Ket padasem awon met ti dakes na. Tapno alalisto tamat lang nga makaurno. Angin mahal, sa bali laeng no daka ditoy. Kasadyak kabaylan ti agbiag na awan kay ti sibay ko. Ha? Ket naruamak nga kay da kay ti rabii. Naruamak nga kay inarakop ka no maturog tay ti rabii.
Ken no mailiwak, anda kalata nga mga ti iliw ko. Gusting, mahal. Ah, mahal. Kasanon to nga Ruden, nawang ka dito eh. Aganos ta nga dua ah. Saan mat lang si kati maikawakit? Saan la si kati na iruam? Pati mo't siyak. Ang imnaskin nga aganos ta. Aganos o, ket agalos ka mat. Ta para matlaing ka data ken ti agbalinto nga anak ta ti panagabrod ko. Ang hilita, mahal. No kasta saan kan nga maigawid pa kusting, mahal? Mahal. No kasta maudi nga rabi nga maarakop ken maagkan kan, mahal? Mahal. Maudi nga rabi isak bay ti iadayok, ang iminto nagsubliak. Agnanayon ton nga maarakop ken maagkanak, tadyak to madayok kan, mahal? Mahal. No kasta, ipinekta nga Ruden gusting, mahal. Ang hilita, mahal? Sulitin ta ni nga maudi nga rabiim nga kaida ka. Sakbay ti iadayom kanya. Uwi na, mahal. Kaday tamot ti plano nga talaga. Kat uray mang kidyag patpat nagtamahal. Aging nga kabailan ta. Uray ditan maturog, mahal. Nagbanglo ka. Kadigdigos mo. Oh my God, ay, mahal. Makikiak dita. Makikiak dita ko ay, makikiak dita ako karget mo nga agkan ti kilig. Ay, ay, Diyos ko, mahal. Talagang inlalaing moment ay mahal. Talagang paragsaking ka mahal. Tapos saan ka uning malidayan nga agabruda. Ang kaililoy kong doon ito'y mahal. Saan ka madalagan, mahal? Adamat cellphone. Adamat social media. O, agtinawag tanto ka na yun. Anos lang. No kinaya di kiti daduma. Kaya tamot Oh, sige nga ron, mahal. Ituloy mo. Una, mahal. Mahal. Ay, mahal. Kasta una iti panagpapasmi kini ang hilita nga asawa kiti dayta nga rabii kasinyo. Halos dinigos ko isuna kadagiti agek ko. Naglalong at kadigdigos na iti. Awan na pulos kaariyek ko keng kuwana. Ultimo abot ti pagroran ti rugit na. Agkak. Mahal. Api kasamsamali ka ita. Baka adada nga sapul-sapulik to dayto. Sana bali, mahal ta. Kalpasan ti kontrata. Ito no agforgudak dito eh. Ure inaldaw rin na biinton, mahal. Magustuwag na ita, mahal. Oh my God, rabawang kakarutin, mahal. Sige, mahal. Ngayon magpaminduhatan to, damdama. Uwe na, mahal. Kasti ko na, agpatpat nagta. Ay, mahal. Sige nga ron, mahal. Adap na lumakamay satan. Mahal. Angelita. Kusting, mahal. Aklunek ang madanagan na iti panagabrod ko kasin yung tasaan amin nga agabrod ket mapagasatan. Adumet digiti daksanggasat. Aglalo iti pagilian nga imayak iti Saudi. Dakkel ti adjustment nga naramid ko ta. Adu dito iti may parit, istrikto ti gobyerno. Ngayon may baglaengen ta adu dagiti padak nga Pilipino nga nagbalin nga gagayem ko. Ket isuda ti rason no api nga saan ko unay nga marik na ti makon ko na nga homesick. Sa maysa, sipo dididimtengak dito'y Saudi ket inaldaw kami met nga agsarsarita kini Angelita nga asawa kiti cellphone. Tintinawag kami, agchat-chat kami.
Ken masansan met nga video call kami. Kat tunggal mailiw kami kat pagustuhan mi met no kwatirik na ken bagimi babae ni ti video call. Oh, kumusta ka dinan mahal? Okay lang met mahal. Kita kumusta ti trabaho? Mayat matlaing at panagsursur mo nga galako ti ikan? Wen mahal. Magusto nga rod ta alis to ako makalako. Ket mabanbanog ni nanang iso nga saklat at pinaglakonan Kita siyempre bumaketen. Ngun mat ket di Ket mayat deta ata ado ti maganan siyam. Ket malaksi ti sweldo. Adapay pagsapulam. Di alalistutan tumatlaing nga makaurnong mahal. Isupay mahal. Tapno no, tunagawid ka kat saan kanton nga madayo at talaga mailiwak king ka. Mailiwak mat king ka mahal. O kat anadam tabagi ma, di ka unag bambanog. O kat ni kasla talangam ni kaslang langam ti mabanbanog. Gagangay laing mahal ta, siyempre napudot. May bilagak mati init. Unang anadam ti bagim, di mo ba ti salon at mo mahal? Kadunas kin nga ginanaka kita, ginanaka. Wena mahal, uremet si ka. Di ka nagbanbanog dita. Anadam mo ti salon at mo. Awan ti pagdanagam kanyak mahal. Sakbay ta maturog mahal. Kas ti dati nga raramidin ta. Wen mahal, uray ko nga talaga data. Kas ladyak pa di makaturugin no, saan ta agkasjay. Ala kita isumot ti pagmayatan na ti social media nga kunada, ken ti teknolohiya. At least, makita ka. Kasla saan tamad lang nga naging nadayong. Tilang diferensya na. Saan nga graip dagiti bagita. Angem, naragsak tamet. Mapagustuhan mitirik nata saan ka di. Wen mahal. Angem, sabali lang met no ada ka dito. Angem, mayat met kid di ata. Pagururayak king ka. Rugyan ta ka din mahal. Sige mahal. Kasi dati. Salaanak nga muna. Bayat nga. Ay ayamak diti armas ko. Tamadamdama. Si kantumot ti mga ayam. Databagim. Sige mahal. Aguray ka nga rin mahal tayo. Patugtugak diti music. Sige mahal. Ikatig diti short call mahal. Sige mahal. Ay, meron. Mati kawak pa yun. Kasi niyong sa amulat nga ibasbasa day giant sa amulat nga idem-demonstrate no kasanuming aramiden ti video call nga panang pagusto mi tirek nami. Kasi private nga min day jay. Makarelate mat dagiti OFW so nga amudamat siguron no anya ti aramiden mi iti asawa tunggalag video call kami nga pagustuhan mi tirek nami. Amman kasin pakidemo ko na. Sige, pagustuhan kayo. Agore ka, mahal. Apay mahal. Saan ka tagsalsalan? Narigat nga i-demo dayta. Agsabay talatan. Bayad nga ayamag ti armas ko. Ay ayamag mo takukwam. Ay, sige mahal. Okay. O, kasta. I-focus mo nga na laing mahal. Dayta. O, dayta. Batugim ta silaw mahal. Tapos nung mga silawan nga nalaing. Medyo nasip nga. Tapos ta medyo nangisit mahal.
Nakapsot deta, i-bright mo basid deta cellphone mo mahal ket jak ni makita. Ay, sige mahal. Oh. Oh, mayaten. Oh, nalawagin makita kon mahal. Oh. Oh. Rugyan ta nga ro din mahal. Wow. Nagmayat. Aglalo ket ni. Oh. Kakis-kis-kis. Kakik. Kakis-kis-kis mo lang, mahal? Wen mahal. Alos inaldaw nga kiskisak tap nano ura inaldaw nga kastita ket nadalos nga makita. Magusto ka, mahal. Kitapi si ka mahal. Di ka kumanagahit mahal. Uso ngamin dito iti barbasan, mahal. Dito ti Saudi. Ay, kasta kaya? Uwan, mahal. Nung ngamin awan buok na, mahal. Delikado ak kadagiti Arabo, mahal. Oh, kasta gaya. So nga papaatid dugag lata dito buok na tapno sa maarik dagiti Arabo. No nakiskisan dito yan. Delikado. Aglalo no makiskisan deta lawlaw ti kirret ko awanan. Kamatin dagiti Arabon, mahal. Rugyan tangaro din, mahal. Good night. Rabiyo ditan. Malam mi dito eh. Baka sumangkot di kiti kakadwa. Oh, sige nga mahal. Ala, basta mahal. Nagmayatin. Nabasan, mahal eh. Wen nga mahal. Nagalisto nga nagbasa, mahal. Maupran man taramay mo na, mahal. Agkiriit man dagiti taramay mo, mahal. Kasi ka mahal. Adamat lang na isaganam nga pagpunas mo dita. Baka no makita dagiti kaubraam. Dagiti kakadwam dita. Adan, mahal. Ipuksit ko lang dito barukong ko, dito puksit ko. Sa akong tupunasan, di mo rin nagmurengak. Sige. Alang arot, tapdog lipastan, mahal. Po, Diyos ko, ayaw. Dati ko maarmas ko deta, sumsumrek yan, tako ka, mahal. Po, Diyos ko, ayaw. Inimagine, klatan, mahal. Dati ko mamit, armas mo, ti sumsumrek, diti kukak, mahal. Imagine, klatan na, mahal. Uwan, mahal. Agkidim tatap nag-imagine ta, mahal. Oh my God. Mahal. Ang hilita, mahal. Gusting. Naglabas ti aldaw bulan ken tawen ket kaasin na po Diyos na nakaanos kami met nga agasawa. Naibturan mi met ti iliw ken nagtali na edmet ti kinapudno ti panagayat mi iti tunggal maysa. Gaboy ti panagtinulong mi nga agasawa ket alisto kami nga nakaornong kasinyo. Malaksi diti sweldok dito i Saudi. Kumikita pa iti asawa kiti panaglako na iti ikan nga isursur na iti barangay mi ken iti kapangiba nga barangay. Ket di na pupuutan ti panaglabas ti panawen ket ang hilita, mahal. Mahal. Dandanin malpas ti may kadwa nga kontrata. Wen garod gusting mahal. Nagalisto ti aldaw. Dandani upat nga tawen mo dita Saudi nga di napupuutan. Wen nga rod kadagawid akton, mahal. Agforgudak to ditan. Excited akong gusting, mahal. Nabayag nga inururay ko ti panagsublim. Nakarkaro pe kanyak, mahal Excited akong nga makaawid ak dita. Manulang nga aldawen ti urayan ta, mahal. Maagkan ken maarakop kan tumanen ang hilita, mahal. Wen nga rod, mahal. Uray ka na yun ton ti panagpapastay ti ragsak. Ken bumawi ta, mahal. Tapos saan to lang kasdayan, video call. Sa bali lang mutan, na aktual. Wen, mahal, bumawitan to. Uray inuran oras to nga agkanaig ta, mahal. Magagaranak idi na makaawid kasinyong
Adak pa ila di Manila ket pampanunute kon di pa nagkita mi manen kini Angelita nga asawa. Jak nakaturturog iti bus nga nagbiyahe nagawid dito Ilocos. E di tinawagak ti asawa ket uray kanumit ti suna. Magagaran launayan iti pa nagkita mi manen kalpasan ti upat atawen. Ken pampanunuten na kanumit tinabayagin nga urayan na nga panagsangpit ko. Tamarakop ken maagkanak kanumanen. Kalpasan ti siyam nga oras nga biyahe manipod Manila aging gana iti ili ti Badok. Nasipnget pa ila idi. Alas 4 pasado ti parbangon adim manonak iti Badok. Sigurado nga maturok pa ila ti asawa. Saan na nga namnamayan nga kasto nga oras ti sasangpet ko. Tatinamnamayan na nga oras nga sasangpet ko ket alas 7 ti bigat. Ta isot imbaga king kuana. Angem gaputa adda bakante nga tugaw iti bus nga nasapsapa nga nagbiyahe. Isun ati nagluganak. Sorpresa man ti asawa ko na. E di makadano nak iti balay mi kasin yung inusar ko ti duplicate at tulbek ti ridaw ti balay mi. Naging inayadak nga nang lukat ti ridaw. Simrekak iti balay nga nakain inayan. Idi lukatak ti ridaw ti siled mi. Ni, saan nga nakalak? Mayat, masurpresa lakit di ti asawa ko na. Nagarudo kaktap no saan nakamadlaw ti asawa ko na. Nasurpresa eh. Naging inayada kasimrek iti siled mi kasin yung ket idi maasigak ti asawa nga nakaidday ti katremi. Kasla dama di nga maangot ko. Adda nagbangsit. Kasla adda na tayo nga bao. Batamlatan. Jak ingkas kaso tay naangot ko kasin yung talaga madi nabangsit. Mada siguro na tayo nga kabalay kunak. Kinitak di rabaw ti katremi kasin yung urno pa nasipnget ng malasing ko ti nakaida nga asawa tanasillag mo ti bulan. Nakaabong ti ulis ti asawa. Ape nga tanga nakaulis dahi ti ket sambot nga nalamiis urno pa parbangonen. Ininayad ko nga ginuyod ti ulis kasin yung ngin kasla kimaro dahi ti madi nga angot. Kasla na tayo nga bao nga talaga. Madi, anya deta nga angotin. Pangsit. Ay, asindo ka. Ay, siyak dito ang hilita. Ni Gusting dito, iti asawam. Gusting, mahal? Simangpet kan? Uwin mahal. Pasensya kan, na isturbok ti turok mo. Ape at damadi nga angot, diti unik ti silid ta. Ay, kitamok man madamdamapi ti sangpet mo, mahal. Ay, nasapsapa ti biyahe. Napasapa ta. Diyan ko ni bagaging ka, ta sorpresahin ka kumaangin ka, slasyak pati yung sorpresa. Nagpakat ka kaditian niya. Nagpakat nga. Nagpakat ka kaditi sa bidong para kadigiti kabalay, para kadigiti bao. Saan met mahal? Kaya apegor nga kaslada na tayo nga bao dito silid. Awan met maangot ko. Adda, nga awan no nagpiksan tupay. Maikawa ka la siguro ati angot diti Pilipinas. Umay ka man dito, arukupeng ka mahal. Guri ka. Nagbangsit, andyan. Guri ka man. Nagkaro talaga, maulawak pa kasla. Awan mat maangot ko. Saan man, adda. Makaulaw ti bangsit na. Guri ka man, tarumuarak. Ala, sige, rumuar ka. Rumuar ka latan. Kuya. Nagbangsit day dyan. Awan mat maangot ko mahal. Adda, nagbangsit perme. Diyos ko, ayang. Lukas ta? Dita nga ro, dita pangabot mo? Awan mo dito'y salas. Dita kwarto't ayan na, dati na tayo nga bao bakit? Ay, mahal. Kaya tasawin dito
Wen, di taon nagtisilad ta ti ayan na. Awam dito, awam ti maangot ko dito nga nabangsit. Ala sige, rumuharak karod mahal ta. Umakar talata dito ba? Kita bangir nga silad. Ala sige sige. Talaga jak kahit angot na. Okay mahal, rumuharak karod din. Idi remuar ti asawa ka sinyong manipo diti siled mi. Ta umakar kami kuma iti maysa nga siled nga bakante. Angin kasla umas asidigmat manen tay madi nga nga naangot ko itay. Aglalo lang ruden iti umay nag-arakupen ti asawak. Ay, arakupen ka man mahal, namiss ka launa. Gra lagpaksit. Ima pa man tayo, imam. Abay. Dati sabot asawak tinabangsit. Kunak iti panunot ko. Aguri ka pa lang. Aka mo sa sitik. Apay mahal. Aguri ka. Nagsakit ti buksit ko. Anya? Agarakop tabi lang. Isa ang garot ka. Aguri ka. Ay papanam. Aguri ka. Inagbiti CR. Maditay di buksit ko. Diyak kaya ti sakit na. Diyos ko aya. Grabe. Dito nagbangsit. Kasin yung ijay ko nga napaniknikan, idi taasid ka nak ti asawa ket arakupen nak kumangi kasya. Apod ijayin talaga. Kasla simrek amin nga angot yung ti agong ko ket ure lang nagsulat dagiti abot ti agong ko. Nga urek lang napaatras. Kasla jak mairusok ti mang angot ko kasi. Kasla mapukawanak pa iti puot idin gaputa maulawak nga rod grabe. Angin jak kayat nga ipadlaw iti asawak. Tadyak kayat nga mapabainan weno agmaditirik na kanyak. Agsakit tinakem na. Iso nga inan anusak. Ket baglaki din ta nakapanunutak iti pambar ko. Naging sasakitak. Ibagak ka na sakit ti tiyan ko. Nagtartarayak ka na pa ni ti CR. Ipudnok kumaken kuana kasin yung angim ang mga mapabainan. Mangeg ko ti asawak, manibod iti ruwar ti CR. Ala, kasi mo ti asawak. Naikawa siguro diti Pilipinas, iso nga nagsakit ti buksit na. Bueno, ada pa ila jet lag na siguro. Piman pa ni mahal. Ala, saan ko pala nga bigbiglain ni mahal? Pag ginanaki pa ilain. Napanog sigurado iti biyahe na. Diyos ko aya. Anya nga tati aramitik. Anya ay tuhin. Paunay dito nga nasang pitakon. Diyos ko. Mahal. Kusting. Lukatan man dili daw. Apay nga nakalaktiwi daw. Kulat nga duwata ti umakar kita. Gitatangagid da. Mahal. Kulang nga dala tayo nga baoy jay sileta. Iso nga umakar ta dita. Aminin lak mo. Lugta mo na mahal sumaikat. Mailiwak na unay kinkan mahal. Mahal, okay ka lang? Kumusta ti buksit mo? Kumusta ti marigrit ng mahal? Mahal! Basta naganda ko na. Saan ka mabaling na sumarik, mahal? Anya? Abi ko mga sana ka mabaling na sumarik, mahal. Madi mabaling nga rod, mahal. Abi nga rod. Masapul nga ag-quarantinak, mahal. Anya? Masapul nga agpupukak. Abi ko ma. Oy, lukatapan. Madi nga rod, mahal. Marikrik na kasla dakubid ko, mahal. Anya? Panagrik na nakubid aksan. Pag ko naamat, mahal. Madingarot ti bagbagi. Kasla akla agtrangkaso. Nabudo ti karabukob ko. Sakit. Mangrogrog iti uyikin pa natin kung mahal. Alila? Sigurado ka, mahal? Amangan beto saan nga COVID dayta. Luktamon luktam na kitain ka. Kitain man? Saan nga mabaling kulak mo't mahal?
Masapol nga i-isolate ko ti bagik Narigatin baka maakarang ka. Kasano nga ro, kin mailiwak launay kan mahal, sang-sangpit mo launay. Kasano tangor nga makapag-inarakot, kin makapag-inagit. Aganos ta mahal. Anong santa ba lang ti kastoy? Awan anay ngamin ti COVID. Unay matin mahal. Nagbayag ka ngayon or-oray, sagad kastoy. Agluto ka man kiti ka nagmahal nga pamigat ko kat mabisinak. Agluto at ani magkalanglang tamangan. Ay saan na mabali na mahal? Baka maakarang kay ti coronavirus, narigatan. Kasano nga rod? Ipan mo tulatan, di tabatog tiri daw sa kunto alaan. Ang imno alay ka, sigurado nga umadayo ka muna. Tapno di ka maakaran. Unay mo tin mahal. Awan ti mabali na mahal. Naskin nga ag-quarantinak, gapo iti dahito nga posible nga COVID nga sakit ko. Kasano nga ka bayag ti parag-quarantine mo, mahal? Baka 14 days, mahal, taday tati ko lang ti gobyerno. 14 days? Walawas? Uwan, mahal. Naskin nga ag-quarantinak, iti 14 days, atap no di ka maakaran ti sakit ko ag-COVID. Una yan, mahal. Una yan, Hello, nanang. Ni ano dito nanang? Ni gusting dito nanang. Di manugang yo. Oo, nanang. Ito parbangon Adag dito balay mi nanang. Uwe nanang. Ada ko masalud-sudik kada kay nanang. Awang ka diti madmadlaw yo iti anak yo, iti asawak nga ni Angelita, nanang. Di kitno agkuykuyog kayo nanang no agkuykuyog kayo nagkikita kayo. Awang ka diti sabsabali nga madlaw yo no. Awang ka diti madi nga maangot yo kunak malaing nanang, iprangkak malaing. Ay adda. Uwin nga ron nanang. Uwin. Pero may angot ko. Iti sang-sangpit ko. Saan ko ngayon bagbagaking kwa nasaan ko yung padpadlaw ta. Jacket nga mapabainan. Anya? Katapi nga saan agdikos no kalpasan nga aglako iti. Paunay mo. Binagbagaan nyo mo. Ibaga na nga, awanak kanumot nga asawa na nga kaidana, so okay lang. Uy, nanang, madi nga rod. Naglalo tayo asid ganak, permit pangsit na. Di na nga rod maangot. Awan maangot ko kunana. Diyan mo Api nga di na maangot, ibagbagi na. Mabainak rod nga magiba nga nanang, dakay malat mangibagan nanang. Jacket nga siya kumis mangibagaking kuana. Baka ano kung mapagurak. Ano. Uwin nga rod nanang. Ala, pangasi yun nanang. Maditikas ta. Masadot gayam nga agdigdigos. Idi adag di Saudi. Arabid na tikastan. Una akit siyempre may initang kayo. Aglingling it isuna. Sakit sa nga agdigos no kalpasan nga aglako. Kung madimat adata nga pambar na nanang. Gaputa awanak nga asawa na. Uray sa nga agdigos kanon. Awanak kan diyak kanungot maangot. Di Uwan nanang. Uwan man nanang. Diyak mo mabainak nga mangibaga. Uwan. Alawan nanang. Alangarod nanang. Uwan, nagiti pasarabok nanang. Umayminto lang tayo panditan. Sige nanang. Gyamanak nanang. Kasinyong saan matakas ti asawak idi sakbayak nga nag-abroad. Awmat ti mading angot na. Awmat anglit ti asawak idi. No apay nga nasang pitak nga nagkaro ti anglit na.
Tagayam, segun kay ni nanang, ore no kano dilawin ni nanang isuna, ti katuga nga kababae. Awang kanumot maangot na. Awanak kanumot nga asawa na nga makaangot king kuana. Ket no kano mabannog, madi kanumot nga agdigos ta makamapasma kano. O ket ni agmalmalim nga mapanagsursur, mapanaglako ti ikan. Agtipon ti lengket nan ken deti lang si ti ikan. Ket ti problema kasi nyong no kasanok nga ibaga king kuana. Kasano nga ti ibaga ki iti asawak nga adda ang lit na nga saan nga maluksaw isuna. Ket ibaga kin ni nanang, ibagak to kunanang di naman la ibagan. Kaaging ka itagat ni manual dawon nga nakapupukak. Nakapupukak iti maysa nga siled. Nga pinanindigakon deti kunak nga agkwarantina kasinyong. Angim siyempre kailiw kumit ti asawak no pay nabangsit no pay adda ang lit na angim. Kahit ko kumanga ana ori kadigdigos na kumanga umay nakikan ti makan. Apo Diyos ko aya, kabampanaw na lang, yan tiri daw, apaglukat ko, at dadagos, madi nga payud na. No ape nga, agdigos mo, at nga madalat na dyan, madi nga angot na. Dahil dalawa na iti problema kasi nyong, iti problema nga nasang petak. Kahit ko kumamit nga iliwinin, ti asawak, angin kastamet. Ipadas ko kumamot nga irusok ko kumalata nang asino ko kumamot ti adaganas na asino ko adaganas na nga makinaig nga mangangot mo ti anglit ti asawam. Balakadan dakman kasin anya ti aramidek kasanok nga ibagay ti asawak nga di bulos maluksaw nga isuna ket nasken nga baliwan na ti gargaraw na siguro no baliwan na iti hygiene na tapno no maikat ti anglit na talaga nga nakarong permi nga wala lang sakit ti agong ko kasin saan ko nga exaggerate dito yung talaga nga makaperdit sa lunat ti angot na. Angem no pekasta saan met nga napukaw no saan met nga nakisayan ti panagayat ko iti asawak. Tadayta angot la dayta ti bagi nga posible nga maikat. Angem kasano dayta ti problema kasanok nga ibaga king kuana. Pasagidak ko maangem baka madi ko na. Dati nga ti problema kasi nyo nga pabalakadak kada kayo ket sabi ko mata may kandak ti balakad. Sabi ko mata damit na ibati na nga adal liwliwaken pagsarmingan ti biag kadagiti padak nga nagbuyak ken dimngeg. Kalagyaman nagmet ken kakasin di anos mo nga nangornos nang ibasa ken nang idrama ti pakisaritaan ti parikot ko iti biag. Get more power to your program and God bless everyone. Tuyag problema, gusting iti Badok, Ilocos Norte.